Bore da pawb. Bore da. Pawb di deffro'n iawn bore yma. Mae'n lyflu gweld chi gyd. Croeso I Llanw diwrnod 2. Cyffroes iawn. Ac am ddiwrnod cawson ni ddoe. Yn wir. Oedden ni wedi cael gwledd ddoe o'r sesiwn bore efo Jonathan Thomas, Rach troi'r diwrnod. A wedyn ni Rachel yn y noson. Oedd e jyst yn anhygoel yn doedd I weld Duw ar waith. Ac ei ysbryd yn symud ac yn siarad I ni. Oedd e jyst yn anhygoel. A dyn ni efo expectations mawr ar gyfer heddiw hefyd. Bod ni'n mynd I cyfarfod efo Duw eto. Bod Duw yn mynd I siarad efo pob un ohono ni heddiw. Dwi eisiau croesawu chi os chi wedi cyrraedd am y diwrnod heddiw. Os heddiw ydy diwrnod cyntaf chi, croeso mawr ato ni. Lyflu I gael chi. If anyone needs translation and a headset for this morning, there are translation sets available in the corner. So please go and get one. And if you need any help, there's people in the back to help you with that. Wedyn dwi ddim yn mynd I fynd trwy'r cyhoeddiadau I gyd bore yma. Maen nhw gyd ar y sgrin, so please edrych ar y sgrin I weld rhai o'r cyhoeddiadau. A hefyd cofiwch am yr WhatsApp grŵp, achos bydd rhai o'r cyhoeddiadau yn mynd ar y WhatsApp grŵp, a mae'n y QR code ar y sgrin os ydych chi ddim ar y WhatsApp grŵp, bod chi'n gallu ymuno efo fo. Ac os oes gennych chi unrhyw cwestiynau, please ewch i'r desg croeso fyny grisiau hefyd. Bydden nhw moyn y hapus I ateb eich cwestiynau chi am y diwrnod. A fel o'n i'n deud, heddiw dyn ni mewn am treat arall. Mae gennym ni diwrnod llawn eto. Bore yma mae Jonathan Thomas yn rhannu eto, rhan 2 bore yma. So dyn ni'n edrych ymlaen I clywed beth sydd ganddo fo I rhannu gyda ni. A wedyn, un peth sydd yn digwydd ar ôl yr oedfa bore yma, yn gyntaf paned, mae hyn yn bwysig, so please ewch I gael paned a sgyrsio, ond wedyn, ar ôl hynna, dewch â paned chi nôl I fama, oherwydd mae gynnon ni AGM Llanw, the main event. So, dewch nôl ar gyfer hynna am 11:45, so dewch â paned chi lawr ar gyfer yr AGM am 11:45. A wedyn, prynhawn yma, mae gennym ni seminar arall yn digwydd yn yr hen gampfa tu ôl y lle Boeta. A heddiw, mae'r seminar yn edrych ar Iesu yr offeiriad. Bydd Jonathan yn rhannu gyda ni bore yma hynna, a bydd y seminar yn dilyn ar hynna, gael cyfle I trafod hynna yn bellach. So mae hynna yn yr hen gampfa am 4:00 ac yn edrych ar sut yn ni'n cario allan ein rôl effeiriadol mewn gweddi a gweithredoedd. So mae Anna Hughes, Trey McCain ac eraill yn rhan o'r seminar yna. So please ewch I hynna, bydd hynna yn cyfle da I clywed ychydig bach mwy. So, dyna sydd yn mynd ymlaen heddiw. Ond dyn ni yma bore yma, dyn ni yma I addoli, dyn ni yma I cyfarfod efo'r Duw byw y brenin Iesu. Felly mae'r band yn mynd I ddod ac arwain ni mewn addoliad. Tra bod nhw'n dod I fyny, dewch I ni ysgwyddio a rhoi ein llygaid ni ar Iesu. O arglwydd Duw, diolch am y bore newydd yma. Diolch am y cyfle sydd gennym ni gyd I ddod ata ti. I ni roi ein sylw arna ti, roi ein llygaid arna ti. I ni ddod a'n hunan fel ydyn ni ac I dyddoli di. Achos ti di'r un sy'n heiddi ein molian, sy'n heiddi ein mawl bore yma arglwydd. Felly dyma ni I ti. Arglwydd tyrd yn dy ysbryd arglwydd I llenwi'r lle yma. Llenwi'r lle yma efo dy presenoldeb di arglwydd. A ni di fod ar waith yn ein plith bore yma. Yn enw di dyn ni gweddio. Amen. Bore da Gwyl Llanw, chi'n okay? O da, mae'n neis gweld eich gwynebau hardd. So, dyn ni yn symud ymlaen heddiw yma di Mercher I edrych ar Iesu fel ein offeiriad. Dwi just am ddarllen pwtyn bach allan o Hebreaid wrth I ni troi at addoliad. Hebreaid 4 di hwn. Felly, gadewch I ni ddal ein gafael yn byd yn ni'n credu.
Mae gynnon ni archoffeiriad gwych. Iesu, mab Duw, sydd wedi mynd I mewn at Dduw i'r nefoedd. Ac mae'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn pa mor wan ydyn ni. Mae wedi cael ei demptio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Felly, gadewch I ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael. Bydd yn trigarhau wrtho ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen I ni pan mae angen help arnom ni. Dydy hynna'n geiriau pwerus. A cofiwch maen nhw'n eiriau gwir. Fydda ni glosio at yr arglwydd bore yma a rhoi pob clod, pob mawl mae'n ei heiddi. Oherwydd mae'n drigarog a mae'n ein caru ni. So gaich gwahodd chi I sefyll ar eich traed os fedrwch chi, a da ni'n mynd I addoli'r arglwydd. Oes rhywun efo awydd I glapio bore yma?
diolch am cael fod yn dy bresenoldeb. Diolch fod y llen wedi rhwygo'n dda. Ac bydden ni ddod yn hyderus i fewn i dy bresenoldeb. Arglwydd ein gweddi ni yw y bydd Cymru, ein cenedl, ein gwlad yn dod i adnabod ti. Disgleirio arglwydd, dyn ni'n gwybod. Iesu. Dyro dy ysbryd glân ac oleuni a fi. Mae'r gan newydd yn gan yma yn un newydd, a wnaethon ni chanu hi wrth i chi ddod i fewn. Mae'n sôn unwaith eto am
Iesu fel y brenin. Roedd adeg pan yr aeth pob dim yn ddi, ac angen hawlio i fod yn ben. A brenin cariad wedi ildio i hi. Hwn oedd y dydd tywylla fi. A groes a neith pwy di bechadur. Fy neith bwyd iawn am bob un bai. Ond fel taw fe yn felwyd. Ond nid fel hyn y byddai'n creu yn acronog. Yn acronog ei alaw. Roedd y ffenig yn ffwrdd. Ang i'n trio
diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, fy ngolwg diffygiol ti'n brwydro, fy ffydd sydd yn siglo ti'n brwydro, a drosom ni ti'n brwydro'n ddiwedd, a drosom ni creu llwybr ddiwedd, creu llwybr a dwaith yn efo'r dŵr yn gweithio, gorau yn ysgoelio, yn i'w dyna pwy wyt ti. Llwybr cadw am y nid, dŵr yn gweithio, gorau yn ysgoelio, yn i'w dyna pwy wyt ti. Ti sy'n creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gweithio, golau'n y tywyllwch, fan i'w, dyna pwy wyt ti. Creu llwybrau, cadw ar y nedau, gŵr y gweithio, golau'n y tywyllwch, fan i'w, dyna pwy wyt ti. Felly arglwydd, da ni'n agor ein calonau ti bore i wneud be bynnag sydd ar dy agenda di, be bynnag sydd ar dy galon di. Neu di'n trawsffurfio ni i fod yn debycach i'n harglwydd Iesu Grist. Arfoga ni arglwydd i fod yn blant i Dduw sy'n dwyn ffrwyth, ffrwyth sy'n para. A dyn ni'n gweddio'r pethau yma yn dy enw hyfryd di, Iesu. Amen. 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 Diolch i'r band am arwain ni yn yr addoliad pwerus yna. Diolch. Wel, bore yma dyn ni yn ôl yn Hebreaid ar gyfer yr darlleniad. A mae yna 2, maen nhw'n eitha byr, so dyn nhw ddim yn hir. Ond yn gyntaf, dyn ni'n mynd nôl i Hebreaid 1 ar ail rhan o penod 2. Penod 1, sori. Ar ôl iddo ei gwneud hi'n bosib i bobl gael ei glanhau o'i pechodau, cafodd eistedd yn y nefoedd, yn y sedd anrhydedd ar ochr dde y Duw mawr ei hun. A wedyn dyn ni'n troi at penod 4, adnodau 14 i 16. Felly gadewch i ni ddal ein gafal yn be dyn ni'n credu. Mae gynnon ni arch offeiriad gwych, Iesu, mab Duw, sydd wedi mynd i mewn at Dduw i'r nefoedd, ac mae'n arch offeiriad sy'n deall yn iawn mor wan yda ni. Mae wedi cael ei demptio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Felly, gadewch i ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael, bydd yn tri garhau wrtho ni, ac yn rhoi popeth sydd ei angen i ni pan mae angen help arno ni. Felly, gai wahodd Jonathan i fyny. Na i weddio cyn bod o'n agor y gair efo ni. O Dduw, diolch am yr hyn ti wedi bod yn siarad i ni amdan yn barod wythnos yma. Diolch bod y lais di yn siarad i bob un ohono ni arglwydd. A dwi'n gweddio bore yma eto bydde di'n siarad yn glir iawn trwy dy air di. Bendithia Jonathan a iddo fo rhannu i ni arglwydd. Gweddio bydde di yn siarad yn glir, bydde di yn gwneud yn glir be ti isio i ni glywed a sut ni'n gallu ymateb i hyn o bore yma arglwydd. Felly gofyn dy fendith di dros Jonathan iddo fo agor y gair. Yn denw di, dyn ni'n gweddio. Amen. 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 Diolch. Diolch.
Wel, mi glywais, dyna'r lais, pryd o'n i'n 15 oed. Fi'n cofio clywed y llais, Duw yn gweud, tyrd, dewch. Nath Iesu yn y nefoedd pregethu i fi trwy ei ysbryd, trwy ei air, trwy dyn o enw Kevin Adams. Wedi pobl yn cofio Kevin Adams? Mae'n llyfrau hanes. Mae'n still yn fyw, ond yn America. A clywys i llais yr arglwydd, a wedes i, trwy gras, arglwydd dyma fi. Mae'n neges holl pwysig. Dyma yr efengil. Dyma'r peth sydd wedi newid yn bywyd i, newid Gymru, newid y byd cyfan. A mae'n neges, ers i fi troi yn Gristion yn 15, dwi wedi trial rhannu gyda pobl eraill. A fi'n dwlu ar y can, mi glywais dyna'r lais. Ti'n mynd bach o church history? Neu just Kevin Adams sydd church history? Ond chi'n gwybod Tredigga, lle gorau yn y byd. Tredigga. Nôl yn y diwedd y 1800s, dyn o enw John Byw. Chi'n cofio John Byw? Nath John Byw tu flaen y clock tower yn Tredigga i efanylu, a beth nath e? Cau y llyged a canu mi glywaidd dyna'r lais. A beth ddigwyddodd? Dath pobl mas o'r tafarnau. Dath nhw dod i nabod yr arglwydd. Oedd rhaid fe adeiladu capel mwy o sais. Dath diwygiad. Ond nid just John Byw nath e. Rhyw 100 mlynedd ar ôl John Byw, nath rhywun arall sefyll tu flaen y clock tower. Fi ddim yn siŵr pwy oedd enw y boi, ond dath dyn mas o'r tafarn o enw Keith Reeves. A nath Keith clywed yr efengil, gael ei pregethu o'r nefodd trwy'r ysbryd, y gair a rhyw dyn tu flaen i'r clock tower, a dath yn Gristion, arglwydd dyma fi. Mae mab nawr yn gweinidog yn Highfields yn Caerdydd, John Reeves. A mae Keith Reeves heddiw yn y nefoedd gyda'r arglwydd. Mae'r neges hyn yn holl pwysig. Clywed yr Iesu yn gweud, tyrd, dewch. Dyna beth o'n i'n edrych arno ddo. Iesu y proffwyd yn yr ysginiad yn y nefoedd. Ond heddi, fi eisiau edrych ar rhywbeth, allai gweud, hyd yn oed yn well, na'r radical, controversial. Ond mae'r ail peth dim ond yn gweithio os chi wedi clywed y gair tyrd gynta. Os ych chi wedi dod, a wedi dod yn Gristion, mae na mwy. Mae na mwy. A ni eisiau gweld hwnna o Iesu yn y ffeiriaid, o Hebreaid 4, 14, 16. Mae wedi cael ei darllen dwywaith bore yma. Mae'n dar môr bwysig. Chi'n gweld 15 des i'n Gristion. Nes i clywed tyrd, dewch. Ond wedyn am 5 mlynedd, pob dydd Sul, o'n i'n byw ar ryw fath o spiritual roller coaster. O'n i fel Gristion yo-yo, up and down. Dyma fel oedd bywyd Cristnogol fi'n mynd. Os o'n i'n pechu ar y nos Sadwrn, mynd mas gyda ffrindiau, wneud rhywbeth dylse fi ddim wneud, ar y bore dydd Sul, o'n i'n mynd i'r eglwys, a pryd oedd y cymun yn dod, o'n i ddim yn cymryd. Pam? Achos o'n i ddim digon dda. Oedd yn nos Sadwrn yn effeithio bore dydd Sul. A wedyn, pryd o'n i'n mynd i ysgol ar y bore dydd Llun, bwyd yn tystiolaeth rannu am yr efengil, os o'n i ddim wedi addoli ar y dydd Sul, os o'n i ddim wedi teimlo presenoldeb Duw ar y dydd Sul, gesa beth nes i ar y dydd Llun? Nes i gweud dim byd. O'n i teimlo dim hawl i fi siarad am y Iesu. Ond gweithio, wel, o'n i'n gret ar nos Sadwrn. O'n i'n efanylu ar nos Sadwrn, a felly, bore dydd Sul, cymryd cymyn. Fi'n haeddu cymryd cymyn. O'n i'n profi presenoldeb Duw, a felly ar y dydd Llun, beth o'n i'n neud? Rhannu'r efengil. A beth nes i? Cwmpo fflat yn y wyneb. Achos pam? O'n i fel spiritual yo-yo. Dyma cwestiwn i chi. Ydych chi'n timlo fel o'n i'n timlo? Spiritual yo-yo. Rai dyddiau meddwl, fi'n haeddu clywed geiriau Duw tyrd. A rai dyddiau jyst yn teimlo bod fi ddim yn haeddu dod at yr arglwydd.
Wel, fi eisiau gweud bod yr arglwydd nid jyst yn gweud tyrd yn yr Efengil, tyrd i gael iachau, tyrd i gael bywyd tragwyddol, ond pryd ych chi'n gael y bywyd tragwyddol, pryd ych chi yn Gristion, mae Iesu yr ffeiriad yn y nefoedd yn gweud tyrd eto, tyrd yn ôl, tyrd yn agos. Ydych chi'n credu bod Iesu yn y nefoedd yn gofyn i chi, yn rhoi gwahoddiad i chi i dod yn agos? Mae'n bosib i bod yn Gristion a wedi clywed llais yr arglwydd, wedi gael ei achub, wedi dod mewn i teulu Crist, ond eto ddim yn dod yn agos. Dim yn teimlo bod ni'n haeddu dod yn agos. Wel, os ych chi'n teimlo hwnna, mae pregaeth bore yma i chi. Dyma newyddion da i chi. Dod yn agos. So, ni wedi gael darlleniad o Hebread 4, 14-16, a bore yma, 4 pwynt eto. Llanw, lun llawn pwyntiau, okay? 4 pwynt bore yma. 2 pwynt sydd yn mynd i edrych arno ni fel fewn welediadau. Nes i edrych hwnna lan. Insights. Fewn welediadau. 2 insight, a wedyn 2 wahoddiad. 2 invitations. Mae'n alliterator yn Saesneg, insights and invitations, ond dwi ddim yn Cymraeg. Ond dyna ni, mae'n well yn Cymraeg, siŵr o fod. Nawr, ni'n gweld yr insight gynta. Iesu yn harch o ffeiriad. Chi'n gweld Hebread pennod 4, adnod 14. Felly gadewch i ni ddal ein gafel yn beth dyn ni'n gredu. Mae gynnon ni arch o ffeiriad gwych. Dyma'r mewnwelediad gyntaf i Grist. Mae rhaid i ni gweld, a chi'n gweld hwn, mae rhaid i ni ddim anghofio hwn, mae gynnon. Chi beth wedi meddwl am y brawddeg na? Mae gynnom ni Iesu. Rili, dyna beth yw Gristion. Mae Gristion yn rhywun sy'n ganddo Iesu. Fel oedd Rachel Neithwr yn sôn, yn brawd i ni, yn teulu Iesu Grist. A felly beth yw'n mynd i gweithio chi nawr, mae'n wir am bob Cristion. Nid just yr elites, nid just y Crisnogion PhD, ond y Crisnogion tygau, neu O-levels rai o chi, neu rai o chi wedi ffili'r 11+. Mae hwn i chi hefyd, mae hwn i bob Cristion. A beth ni'n deall yw, Iesu ni'n edrych ar proffwyd o ffeiriad yn brenin yn ei esgyniad yn y nefoedd. So, mae rhaid i ni edrych ar beth yw arch o ffeiriad. Ni'n gael y gair fan hyn, arch o ffeiriad gwych. Nawn ni mynd mlaen i pennod 5 am cwpl o adnodau hwnnw'n okay? Hebread pennod 5. Mae hwn yn helpu ni deall beth oedd arch o ffeiriad yn yr Hen Testament. So, pennod 5, adnod 13. Mae pob arch o ffeiriad, hynny yw yn yr Hen Testament, yn cael ei ddewis i wasanaethu Duw ar ran pobl eraill. Mae wedi benodi yn cyflwyno roddion gan pobl i Dduw ac i aberthu dros eu pechodau nhw. Mae'n gallu bod yn sensitif wrth ddelio gyda'i phobl sydd ddim yn sylweddoli eu bod nhw wedi pechu ac wedi cael eu camarwain. Dyn ydy yntau hefyd, felly mae'n ymwybodol o'i wendidau ei hun. Dyna pam mae'n rhaid iddo gyflwyno a berthau dros ei bechodau ei hun yn ogystal â bechodau'r pobl. So, os mae'r proffwyd yn siarad o Duw i dyn, mae'r offeiriad yn cynrychioli dyn i Duw. Ac yn y Hen Testament, mae'r offeiriad yn dangos i ni bod bwlch rhwngddo dyn a Duw. Y ffaith bod angen offeiriad, y ffaith bod angen aberthion, mae'n dangos bod yna bwlch, mae yna pechod, mae yna tramgwydd, mae'r perthynas wedi torri. Ond, mae'r offeiriad hefyd yn dangos gall fod pont. You can have a bridge rhwng Duw a dyn. Chi'n gallu gael cymod. Mae'n bosib, hyd yn oed mae yna bwlch, mae yna ffordd o gael bont i dod gnôl at ei gilydd. A mae'r arch o ffeiriad, Aaron yn yr Hen Testament a ddisgynyddion, fe oedd yr un oedd yn mynd mewn ar diwrnod y cymod, the Day of Atonement, a oedd e'n rhoi yr aberth
mwyn i pobl dod nôl at yr Iesu. Beth oedd e'n neud? Mynd trwyddo'r llen yn nos gynta gyda Owain eto. Oedd dim ond fe yn gallu mynd trwyddo'r llen i gynru rheoli dyn i Dduw a roi aberthion. Ond, pryd oedd e'n mynd mewn, dim ond fe oedd yn gael mynd mewn. Oedd e wedi paratoi, oedd e wedi gwneud pethau dros ei hunan, a wedyn oedd e'n mynd mewn, ond y ffordd oedd e'n mynd mewn, oedd pawb yn plygu ac yn chrynu. O'n nhw'n dod yn agos at Duw, ond rili, o'n nhw'n becso. Be sy'n mynd i digwydd? A hynny yw, oedd yr arch o ffeiriad yn mynd mewn, oedd e'n reid arberth dros ei hun, aberth dros ei bobl, mynd mewn, plygu, chrynu, a wedyn beth oedd rhaid i fe wneud? Wneud e eto. A wneud e eto. A wneud e eto. Os chi'n golchi y llestri, pam rhaid i chi wneud e eto? Achos maen nhw'n frwnt. Chi ddim yn ail wneud y llestri sydd yn glân. So oedd yr aberthion yn y Hen Testament yn dysgu ni rhywbeth, ond oedd e ddim yn llawn. A felly, beth o'n nhw'n dysgu oedd pellter a peryg. Pellter a peryg. Mae'n diddorol, y tabernacl. Nath y tabernacl dod yn canol pobl Duw. Ti'n meddwl, mae Duw yn agos yn y canol, ond eto tu ôl i'r llen. Dim ond un berson unwaith y blwyddyn. Glos, ond ddim yn iawn. Ond wedyn mae Iesu yn dod. Mae Iesu yn dod yn y Testament Newydd fel arch o ffeiriad gwell. Arch o ffeiriad perffaith. Pam mae e'n perffaith? Wel, achos mae'n dyn perffaith. So pryd oedd Iesu yn rhoi ei aberth, oedd ddim rhaid i Iesu aberthio dros ei hunan. Nath Iesu ddim pechu. Oedd e wedi dod a felly oedd e'n berffaith. A mwy na ni, oedd Iesu nid jyst yn llawn dyn, ond llawn Duw. A felly pryd oedd Iesu yn rhoi ei aberth, oedd ei aberth yn ddigonol i bawb oedd mynd i ymddiried ynddo fe. Mae Iesu yn arch o ffeiriad gwych, well. A mae'n diddorol, yn dyw e? Beth oedd aberth Iesu? Ei hun. Fe oedd yr aberth. Wedi rhoi ei hunan. A faint o gweithau oedd Iesu wedi mynd i'r groes? Dyma cwestiwn ysgol Sul i chi. Faint o gweithau ath Iesu i'r groes? Unrhyw un eisiau rhoi'r ateb? Rhywun gyda gradd diwynyddol i roi'r ateb? Unwaith. Unwaith. Pam? Achos oedd e'n ddigonol. Hynny yw, oedd e'n berffaith a barhaus. Oedd e'n berffaith a barhaus. Chi'n edrych ar y Hen Testament, o'ch chi'n darllen y Hen Testament? Darllen ar y tabernacl, darllen ar y deml, meddwl am gyd ar aberthion hyn, a chi'n meddwl am y gwad. Chi'n meddwl am galons and galons and galons o gwad. Just gyd y gwad, gyd yr aberthion. A beth nathon nhw? Dim byd. Fel i gael gwared a unrhyw pechod. A wedyn mae un dyn yn marw. Y Duw dyn Iesu. Roi ei gwad unwaith. Pob pechod yn cael ei wared. Talu am popeth. Neud i ni yn pur. Dewch, dewch. Mae Iesu yw'r offeiriad gorau, yr arch offeiriad. A mae'n gweud fan hyn, mae gynom ni. Dyma'n dyn ni. Chi'n cofio yn y Hen Testament Goleuath, nôl i'r ysgol Sul nawr, yn dwe? Goleuath a Dafydd. Pwy chi eisiau bod gyda? Goleuath neu Dafydd? Fi gyda Dafydd. Fi fel yr Iddewon, yn becso, yn crynu, yn y cefen, ond mae fe wedi mynd i flaen i fi. Fi sy'n ynddo fe, mae fe gynom ni. A mae Iesu wedi marw ar y groes yn ein le ni. Dyma'n dyn ni. A mae'r dyn yna nawr yn y nefoedd. Dewch nôl i'r Rhydaman gyda fi.
Pryd o'n i'n gael ei magu yn Rhydaman, oedd y brethryn lleol. Yna y brethryn yn gret. Oedd hen ddyn yn y brethryn. Pob tro oedd e'n gweddio. Dyma beth oedd e'n gweddio. There is a man in glory. A wedyn llefen. A fi wastad cofio meddwl, pam ti'n llefen? Be ti'n sôn amdano? There is a man in glory. A wedyn oedd e'n sôn am gyd tabernacle fel mae'r brethryn yn neud. Os chi'n brethryn, Dyw bendith arnoch chi. Wych. Ond wedyn, des i weld, waw, mae yna dyn yn y gogoniant, yn y nefoedd, Iesu, yn arch o ffeiriad ni. Mae gennym ni dyn yn y nefoedd. A beth o'n i'n gweld oedd e'n neud ddo? Mae'n gweddio droson ni. Mae'n dangos y gwaed droson ni. Mae'n paratoi lle droson ni. Mae'n pregethu i ni. Mae arch o ffeiriad wedi mynd trwyddo'r llen, a beth mae wedi wneud, beth o'n i'n dysgu ar y nos gynta? Rwystro'r llen. O'r top i lawr. Fel oedd Duw wedi dod a dwylo fe ar top y llen a gweud, mae'r ffordd ar agor. Dewch, tyrd, mae wedi gael ei talu. Chi'n gweld, mae Iesu wedi talu am holl pechodau chi. Os chi wedi clywed llais Duw a wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist a wedi gweud, arglwydd dyma fi, mae wedi talu am popeth. Wythnos diwetha, oedd e'n penblwydd yn rhaeg, a thyn ni mas am bwyd, a o'n i'n mynd mas am pizza. Mae lle lyflu yn Abergyfenni am pizza, os chi'n hoffi pizza. A thyn ni gyda tad yng nghyfraith, sydd yn gret. Chi'n gwybod pam? Mae'n dyn gret, ond mae'n talu. Briliant. Be chi eisiau boys? Starters, mains, dessert, go for it. Dad yng nghyfraith yn talu. Nawr, bydd e'n bonkers, bydd e, ar diwedd y noswaith, ar ôl i tad yng nghyfraith talu am gadael, fi mynd lan a gweud, allai talu hefyd, please. Bydd nhw'n just yn mynd, na, you're okay. Mae wedi cael ei talu. Yn llawn. Mae Iesu wedi talu am holl pechodau ni. Mae'n gweud tyrd. Tyrd. Tyrd i fi. Chi'n gwybod beth oedd yn digwydd yn sefyllfa Hebreaid? Oedd yr Iddewon wedi dod yn Cristnogion. A nhw'n cofio gweld yr offeiriad. Nhw'n cofio gweld yr aberthion. Nhw'n deall y Hen Testament. A nawr, maen nhw wedi ymddiried yn Iesu sydd wedi, yn yr ysgyniad, mynd i'r nefoedd. A nawr, mae'n allan o golwg. Out of sight. A nawr, mae rhaid nhw fel Cristnogion wir ymddiried yn rhywbeth dyn nhw'n pyllu gweld. Maen nhw'n ffili gweld e. A i bod yn onest, beth oedd yn digwydd oedd, o'n nhw jyst yn gweud, fel ni'n gwybod beth mae'n neud. Fel ni'n gwybod, mae gyda ni iachau bod ni wedi cael ei maddau, achos i bod yn onest, oedd y system Hen Testament, hyd yn oed, oedd e'n peryg, oedd e ddim yn gret, o leia o'ch chi'n gallu gweld e. O'ch chi'n gallu arogli fe. I bod yn onest, pwy bydd yn hoffi, apart from vegetarians, pwy bydd yn hoffi mynd nôl i'r Hen Testament? Chi'n pechu neu rhywbeth stupid. So beth ych chi'n neud? Gael buwch neu rhywbeth fel yna. Adar. Mynd â fe'r deml. Talu fe gael ei lladd. Chi'n gweld e, chi'n arogli fe, chi'n gallu gweld popeth, a wedyn chi'n meddwl, fi wedi wneud rhywbeth. Fi wedi cael myddaiant. Off a fi. A wedyn ti'n mynd nôl a chi'n neud yr un pechod eto, beth chi'n neud? Prynu adar arall. A fi? Neud rhywbeth? Roi e? Mae yna rhywbeth am y system na. Achos fi'n gael neud rhywbeth. Fi'n gael gweld e. A wedyn fi'n dod yn Gristion, a beth mae Christianity yn gweud? Mae Iesu wedi tal e gyd. Ti'n ffili gweld e? Ond mae wedi tal e gyd. O'n nhw'n tempted i mynd nôl i gweud a wneud beth o'n nhw'n gallu gweld. Ond beth mae rhaid i ni wneud fel Cristnogion, yw gweud, na. A dyma beth mae'r pregaeth Hebreiad yn wneud. Mae fel pregaeth, ddim llythyr rili, ydw e? Mae'r pregethwr yn Hebreiad yn gweud, mae'r un dyn ni ffili gweld, yr un sydd wedi mynd i'r nefoedd, lot yn well. Yn gwych yn cymaru i'r arch o ffeiriad sy'n mynd trwyddo'r llen unwaith y blwyddyn. Hyd yn oed chi'n gallu gweld hwnna a deall hwnna, mae'n well i ymddiried yn yr Iesu. Ffrindiau, os chi'n Gristion bore yma, mae Iesu wedi gweud tyrd, a mae byth wedi newid ei meddwl.
mae wedi talu popeth yn llwyr. Chi'n gweld mae Satan yn dod i chi. A mae Satan yn gweud, wel ie, nath Iesu gweud tyrd. Nath Iesu siarad i ti, ond cor mes ti wedi wneud. Oedd hwnna'n gwahoddiad hen. Falle dwi ddim eisiau ti dod nawr. Falle mae wedi rhedeg mas. Pryd nes i gael ei priod gyda'n wraig Rebecca, o'n i mewn i dyn o enw Damien Rice. So bono ddo, Damien Rice, dim cultural comments dy fi o dyddiau hyn o gwbl. Taylor Swift, I have no idea. A'r hoff can ni, Damien Rice, oedd The Blower's Daughter. So oedd band gyda fi, a nath y band dod i chwarae yn y priodas, a nes i gweud, am y dans gyntaf, allan ni gael The Blower's Daughter. A mae'n geiriau wych, dyma ni amser romantis ys chi nawr. Dyma'r geiriau, I can't take my eyes off of you. I can't take my mind off of you. Geiriau dda, o, diolch. Wain i'r romantic fan hyn. A fi'n cofio canwr y band yn gweud, John, ti'n siŵr ti eisiau ni canu'r can na? Ni fel, ie, mae'n really great. A dde fel, ti'n siŵr? Fel, ie. Dde'n gweud, ti beth wedi gwrando'r can i'r diwedd? O, dw? So na i gwrando'r can i'r diwedd. Can't take my eyes off of you, can't take my mind off of you, can't take my eyes off of you, can't take my mind off of you, until I find somebody else. O'n i fel, gawn ni'r can, ond o'n i edit o mas y llinell ola. Ond yn ein galon, oedden ni deep down yn becso, bod Iesu yn gweud, fi wedi talu y gyd. Fi wedi gwahodd i ti dod, lan at y ti pechu ormod. Lan at y ti ffili. Bod cariad Duw yn gallu rhedeg mas. Ffrindiau, dyw cariad Duw ddim yn gallu. Ffrindiau, dyw cariad Duw rhedeg mas. Mae Iesu wedi wneud ei gwaith, a mwy na ni, beth o'n i wedi dysgu ddo, nath ei wneud ei gwaith, mynd i'r nefoedd i eistedd lawr i gweud bod gwaith ei aberth wedi ei wneud, ond hefyd i reoli. Hefyd, yn wneud y ddoi, i eistedd, ond hefyd i sefyll a gweud buddugoliaeth. Paid in full. Mae fe'n gweddio dros ni. Twa pob dydd yn ni'n stryglo. Twa beth mae Iesu yn wneud? Pob tro ti'n stryglo, mae Iesu yn edrych arno ti. Edrych ar ei dwylo. Fel yr arch o ffeiriad yn cael enwau ar y breastplate. Edrych ar ei galon. A mae enw ti na. Dyma'r un nes i marw drosodd. Dyma'r un sydd yn ngalon ni. Ffrindiau, ydych chi wir yn gweld yr Iesu? Fi dwlu gweithio yn y Saesneg ni'n canu, up would I look and see him there, who made an end of all my sins. Mae arch o ffeiriad yn y nefoedd. A felly, dyma rhywbeth hyd yn oed yn well. Chi'n barod am mwy newyddion da? Yr ail insight yw, mae gennym arch o feiriad sy'n tosturio. Hynny yw, fel allai gweud hwn, fi'n credu deep down yn ni'n meddwl bod Iesu fel rhyw fath o barrister uwch, nid arch o ffeiriad uwch. Chi'n bod beth meddwl wrth barrister? So gweud nawr chi'n byw mewn sefyllfa galed, chi'n mynd mewn i rhywbeth a wneud, rhywbeth os chi ddim wneud, chi'n cael yr heddwas yn dod i arestio chi, chi'n mynd i'r cwrt, y llys. So beth chi'n cael? Chi'n cael barrister. Unrhyw barristers? Maen nhw'n lyflu, okay, ond fi'n mynd i gweud rhywbeth. So mae'r barrister yn dod, gwisgo lan yn ei siwt. I raddau, mae'r barrister yn beth oedd y gair yna eto? Ymcnawdoli. Diolch yn fawr. Mae'n ymcnawdoli, mae'n dod lawr i lefel chi, mae'n dod lawr i'r sels gyda chi yn ei siwt pinstripe. Mae hyd yn oed yn mynd i'r llys. A mae'n gweud, wel, mae'na stori, na i gweithio chi beth oedd wedi digwydd. A mae'n helpu chi. A gweithio, mae'r barrister yn gallu gael chi off. I didn't do it, Gov, honestly. A mae'n gael chi ryddhau.
A wedyn, ar ôl i chi gael ei ryddhau, ar ôl i'r barrister yn neud ei waith, beth sy'n digwydd? Mae'r barrister jyst yn cerdded off. Dyw barrister ddim yn gweud, o, ti ffansi dod rôl yn bwyd? Dawn ni Facebook friends. Chi'n gweld, mae wedi helpu chi, ond dyw e ddim wir yn licio chi. Fi'n credu bod rhaid ni meddwl bod Iesu fel arch barrister. Hynny yw, mae wedi achub ni, achos dyna beth mae Duw yn neud, Duw cario Duw. Mae rhaid i fe. Ond dyw e ddim yn hoffi fi. Dyw e ddim yn licio fi. Ffrindiau, mae Iesu fan hyn yn un sydd wedi gweud, nid jyst dewch, ond dewch yn agos. Dewch yn agos i gael gras. A mae'n gweud fan hyn bod Iesu, hyd yn oed bod e byth wedi pechu, mae Iesu, mae'n deall ni. Mae'n teimlo ni. Chi'n gweld beth oedd yn gweud yn y darlleniad? Chi'n gweld beth nath e dod lawr i'n byd ni a byw yn bywydau ni, a nath Iesu gael ei temptio yn gwmws fel ni. Mae'n gwybod beth mae fel i stryglo. Mae'n gwybod beth yw e fel i gael amser galed. Paidwch anghofio bod Iesu yn llawn Duw, ond eto yn llawn dyn. Nid oedd Iesu fel Superman. Chi'n cofio Superman? Oedd e jyst yn dod i Crys uwch ben Superman tope. A wedyn beth oedd e'n neud, oedd e jyst yn actio. Jyst yn actio. Na. Dath Iesu yn dyn, yn llawn. A pryd oedd Iesu ar y ddeiar, oedd e'n timlo a profi popeth o'n ni'n timlo a profi. Meddylwch am pechod. Nathon ni gweud ddo bod pechod yn y bôn yn amau gair Duw. Ond eto, mae pechod yn y bôn yn dod i eich hunan yn gyntaf. Dyna beth yw pechod, yn gweud fi eisiau bod yr un sy'n rheoli pob dim. Fi sy'n eisiau gwneud popeth y wyllus i. Dyna rili beth yw pob pechod, pob strygl yn y bôn. Ydw i'n mynd i byw amdano fi neu amdano Duw? A dyna rili y temptasiwn oedd gyda Iesu trwyddo bywyd yn y byd. Chi'n cofio? So pryd oedd Iesu yn yr anialwch, pryd oedd Satan wedi dod i Iesu, oedd e gyd amdano gwasanaethu ei hunan. So beth nath e'n neud pob tro? Mynd nôl i'r air. I'r gair. Na, mae'r gair yn gweud. Dwi'n mynd i ymddiried yn yr arglwydd. Beth amdano yn yr ardd yn Gethsemane, cyn fe mynd i'r groes? Beth oedd y temptasiwn? Temptasiwn i wneud gwasanaethu dy hunan. Paid â mynd i'r groes i gwasanaethu pobl arall. Gwasanaethu dy hunan. Ond beth nath e gweud? Dim dywyllus i, ond dywyllus di. Chi'n gweld, mae Iesu yn y bôn wedi timlo pob temptasiwn i ni'n timlo, achos maen nhw yn y calon yr un peth. A felly mae Iesu yn deall ni. Mae rhaid ni cofio ni. Mae'r Iesu y dyn yn y gogoniant, mae fe wedi byw yn bywydau ni. A felly mae'n deall ni. Pryd ych chi'n stryglo a chi'n mynd at y Iesu, mae Iesu yn gweud, fi'n deall. Dyna beth ni'n edrych am gweithio, dwi. Ddim yn edrych am atebion. Just i clywed rhywun gweud, fi'n deall. Mae gyda ni arglwydd sy'n gallu beth yw'r gair? Cyd-ymdeimlo. Mae'n gallu cyd-ymdeimlo, achos mae wedi byw yn y byd hyn. A chybod beth? Mae Iesu wedi profi temptasiwn mwy na ni. Mwy na ni. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Os chi'n meddwl am temptasiwn fel pwysau, okay? Loris of pwysau, a dyma'r pont, okay? A mae gyda pob pont rhyw fath o weight limit. Beth sy'n digwydd yn bywyd fi, mae temptasiwn yn dod, dyma'r lori, dyma'r pwysau, a mae'r pont yn gallu cymryd rhyw fath o pwys, a beth sy'n digwydd, os mae ormod o pwys, mae'r pont yn mynd trwyddo. Fi'n rhoi mewn i pechod. Unwaith ych chi roi mewn i pechod, mae'r temptasiwn wedi stopo. Chi ddim yn timlo'r pwer y temptasiwn rhagor. Chi'n rhoi mewn. A chi'n gweld Iesu, nath Iesu byth roi mewn.
So, oedd y temptasiwn yn dod ar Iesu, meddylwch yr anialwch, meddylwch am Iesu mas am 40 diwrnod a noson, Satan ei hun yn temtio fe. Nath Iesu byth roi mewn. Mwy o temptasiwn, mwy o temptasiwn, mwy o temptasiwn, mwy o temptasiwn, mwy o temptasiwn. Iesu, cadw mynd. Paidwch yn meddwl oedd e fel water off a duck's back. Edrychwch ar yr ardd, Getsemani, beth nath e? Crio gwad. Oedd grym y temptasiwn. Ffrindiau, beth bynnag i chi mynd trwyddo. Mae Iesu yn deall. A mae'n deall mwy na beth ych chi'n credu. Mae wir yn deall. Mae gyda ni arch o ffeiriad sydd yn y nefoedd, sydd yn gallu cyd ymdeimlo gyda ni. Chi'n bod, mae'n gallu cyd-ymdeimlo gyda popeth i ni'n mynd trwyddo, a mae'n caru ni. Meddylwch am rai pethau. Os chi yma bore, mae gyda chi poen cefn cronig. Os yw'n gyda poen cefn cronig? Nath Iesu gael ei chwipio a mynd ar y groes. Mae'n deall. Os rhaiwch chi yn pryderu bore yma, oedd Iesu yn Getsemani wedi gweld chwys gwaed. Mae'n deall. Os rai chi gael ei backstabo yn gwaith, falle hyd yn oed yn yr eglwys. Beth amdano Judas? Mae Iesu yn deall. Ydy rai chi bod yma eisiau ildio i temptasiwn. Just roi gorau iddi. Beth amdano Iesu? Mae Iesu yn deall y temptasiwn. Beth bynnag i chi mynd trwyddo, mae Iesu yn deall. Mae quote gan Ligon Duncan, un quote o Ligon Duncan, okay, achos mae'n quote wych. Dyma beth mae'n gweud. The sinless Son of God gets you. The sinless Son of God gets you. A dyma beth sy'n gorau, okay? Mae gynnom ni Iesu, achos mae gynnom Iesu ni. Ond mae ganddo Iesu ni, dyna'r ffordd iawn o wneud e. Chi'n gweld undod, union. Mae gynnom ni Iesu achos mae ganddo Iesu ni. Mae'n dal ni, mae'n deall ni. A mae'r ffordd mae'n cyd-ymdeimlo, mae'r cyd-ymdeimlo ddim i condemnio ni. Chi byth yn cael ffrindiau fel yna? Beth bynnag chi'n mynd trwyddo, maen nhw wedi mynd trwyddo wath. O, twthic, ges i root canal. Ydy Iesu fel yna yn y nefoedd? Chi'n mynd yn gweud, Iesu, gweld beth fi'n mynd trwyddo. A mae'n gweud, ti'n meddwl mae dy ti problemau, beth o Judas dy fi? Come on, grow up. Na. Mae Iesu ddim yn defnyddio hwn i condemnio, ond i cyd-ymdeimlo gyda ni. Ond, mae rhywbeth mwy. Chi'n barod am rhywbeth mwy? Chi'n barod i mynd mewn i'r dyfnder diwynyddiaeth? Bydd Carwyn Graves yn gallu just sorto hwn gyd mas yn seminarau, okay? Os i ni wedi cael ei uno a Iesu, Iesu yw'r pen, ni fel Cristnogion yw'r corff, i ni yn Iesu yn y nefoedd, a mae Iesu trwy ei ysbryd ynddo ni, mae hwnna'n meddwl, pryd mae rhywun yn gwneud rhywbeth i'r eglwys, maen nhw'n gwneud ei Iesu. Chi'n cofio Paul, yn cael ei dod i nabod yr Iesu. Beth oedd Iesu yn gweud? Saul, pam y ti'n erlidegaeth? Why do you persecute me? Sorry. Pam? Ond nhw'n erlidegaeth yn erbyn yr eglwys, ond oedd Iesu yn teimlo fe. Sy'n meddwl bod Iesu, dwi ddim just yn cyd-ymdeimlo gyda chi, mae'n teimlo chi. Chi'n credu hwnna? Mae'n teimlo chi. Oedd y Puritaniaid yn dda, ydyn nhw. Dyma sut oedd y Puritaniaid yn dysgu hwn. O'n nhw'n gweud, meddylwch am big toe chi. Dwi ddim yn bwysig yn dwi. Ond os chi'n cerdded, a chi'n bwrw rhywbeth, a brifo'r big toe, by'r corff i gyd a'r pen yn timlo fe. A mae'n bwysig i ni.
Hyd yn oed os ni jyst yn big toe yn yr eglwys. Dyna fel ni'n timlo. Mae Iesu yn timlo ni. Os chi byth wedi cael noswaith, ble chi ffili cysgu, ble eich unig bwyd ydy llefen, mae Iesu yn teimlo chi. Mae'n cyd ymdeimlo gyda chi. Mae'n y nefoedd yn gweddio dros o ti. Os chi byth wedi cael adeg be, chi jyst yn eisiau rhoi lan, rhoi gorau fe, jyst yn meddwl I've had enough, fi ffili mym lan. Mae Iesu yn teimlo chi. Mae'n cyd ymdeimlo gyda chi. Ond mae mwy. Os ydych chi amser y mwy, dyma beth mae John Owen yn gweud. Os chi ddim yn becso, dwi'n yn iawn, a fi John Owen. Mae John Owen yn gweud hwn. The word sympathise also includes the idea of an ability to relieve those who are suffering. Chi'n gweld, mae dyn ni ffrindiau da, a ni'n stryglo, a maen nhw'n cyd ymdeimlo, a wedyn maen nhw'n rhoi paned i ni, a mae hwnna'n lyflu, a mae hwnna'n gret, newch hwnna, ond maen nhw ddim yn gallu talu y dyled off, maen nhw ddim yn gallu iachau i chi, jyst rhoi cyd ymdeimlad i chi. Wel, mae'n dda i wneud hwnna, ond mae Iesu. Mae'n gallu cyd ymdeimlo, mae'n teimlo ni, a mae'n gallu helpu ni. Dyma beth yw'r gwahoddiad. Beth yw'r gwahoddiad yn bedwerydd? Dod yn agos. Profi gras Duw. Gras Duw i roi nerth i ni. Ffrindiau, i ni fel Cristnogion, mae'r Iesu wedi gweud tyrd a pob dydd. Mae'n gweud dewch yn agos. Os ych chi wedi mynd bant yr arglwydd, mae'n gweud tyrd yn ôl. Dewch yn agos. Dyma gwahoddiad i bob Cristion, bob dydd. Beth bynnag ych chi'n mynd trwyddo. Ers faint ych chi wedi anghofio dod yn agos, mae Iesu bore yma yn gweud, paidwch bod fel yr Iddewon yn yr Hen Testament, pellter a peryg, ond byddwch fel Cristnogion newydd, gyda gwahoddiad i agos atrwydd. Mae'n wych yn dweud. Fi'n cofio pryd o'n i fel teulu yn cael paratoi i mabwysiadu. A oedd Rachel yn sôn am mabwysiadu yn eithwr. A fi'n cofio menyw hyn yn rhoi training iddi. A oedd hi'n sôn storiau terrible. Fi'n gweud, a menyw hyn oedd hi wedi mabwysiadu ferch. A oedd y ferch yn rili mynd trwy amser caled. Oedd hi jyst yn gweud i'r mam trwy'r amser, you know, you don't love me, I'm not yours. Not yours. I'm adopted, I'm not yours. So yn y diwedd, nath y mam just gweud hyn. Yes, you are. The judge said so. The judge said so. Mae'n iawn. Perffaith. Permanent. Barhaus. A gweithio ni'n timlo, fi'n credu. Fel plant sydd wedi cael ei mabwysiadu, os fi'n gallu defnyddio'r gair yma, mae rai o ni fel Cristnogion gyda attachment disorder ysbrydol. Gwybod beth fi'n meddwl gan hwnna? Ni'n stryglo i credu bod Duw yn caru ni. Ni'n stryglo i credu bod Duw yn gofyn i dod yn agos. Ond, trwy amser, chi'n gallu dod dros hwnna. Trwy amser, chi'n gallu cael help. A un o'r pethau mae rhaid i ni wneud fel Cristnogion, dyma beth oedd rhaid i fi wneud fel Cristion ifanc, oedd dod i dysgu, the judge has said so. Mae Iesu wedi tal y pris. Mae'n garu fi. Fi'n gallu dod yn agos beth bynnag sydd wedi digwydd. Oeddech chi'n wneud hwnna? O'n i'n dwlu ar y llun oedd Rachel yn defnyddio neithwr o'r plentyn bach yn cwmpo. A beth maen nhw'n wneud? Redeg lan. Dangos y brifo fan hyn. Fi eisiau plaster. Redeg ar y tad. Oeddi rai i ni ar y foment yn stryglo i redeg i'r tad. Ffrindiau, chi'n gallu redeg i'r tad, achos mae'r mab yr offeiriad wedi talu'r pris. Mae'n deall chi, mae'n cyd ymdeimlo gyda chi, mae'n teimlo chi, a mae'n gweud dewch. Tyrd yn agos. Dyma beth yw cael Duw yn ei bore yma. Felly, os ych chi stryglo bore yma, gofynnwch i'r arglwydd. Arglwydd, llai dod yn agos. A mae'r arglwydd yn gweud ie.
Gofynnwch i'r arglwydd, wyt ti'n deall? A mae'r arglwydd yn gweud, ie. Gofynnwch arglwydd, wyt ti'n cyd ymdeimlo gyda fi? A mae'r arglwydd yn gweud, ie. A wedyn gweud arglwydd, ydy'r gwahoddiad i dod i teimlo a profi dy gras i fi? A mae'r arglwydd yn gweud, ie. Tyrd. Tyrd yn ôl. Tyrd i fi. Gawn ni amser o tawel. Arglwydd, ni'n diolch am y gwahoddiad i dod yn gyntaf i gael ei achau, i gael ei achub, ond wedyn i dod yn agos. Yn yr amserau galed, i gael gras. O arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti'n Duw sydd yn tosturio, bod ti'n Duw sydd yn caru. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr Iesu yn y ffeiriad yn y nefoedd. Arglwydd, i'r rai bore yma sydd yn teimlo bod hwn just ddim i nhw. O arglwydd, ni'n gofyn i dy ysbryd glân i agor llygad nhw, i clywed y lais di, yn siarad i nhw, yn rhoi gwahoddiad i nhw. O arglwydd, i pob un o'n i bore yma, i glywed y gair tyrd, dewch, tyrd yn agos. Diolch i ti am yr Iesu. Diolch am ei holl bendithion, yn ei enw e. Amen. Un o'r pethau mwyaf arbennig am air Duw yw pa mor real ydy hi. Weithiau, dio ddim jyst bod ni'n darllen y Beibl, ond mae'r Beibl yn ein darllen ni. A da ni Cymru ddim yn briliant am fod yn real weithiau. Da ni'n stoic. Da ni'n dal pob beth at ei gilydd. But you only need to scratch the surface weithiau. I weld bod pethau'n anodd. Felly, dwi am wahodd chi. Da ni ddim yn mynd i lansio i fewn i can. Dwi just am wahodd chi i fod yn llonydd ac i fod yn real. Os di'n helpu, yn eich meddwl, just dewch ar poen yna a rhowch o ar y bwrdd fel petai. Just put it on the table.
a chydnabod be di'r poen. Dyma fo, Iesu, dyma fo. A gyda ni archoffeiriad sydd yn deall ac yn cydymdeimlo ac yn teimlo'r poen. He gets us. He gets us. Pan di pobl eraill ddim yn deall, he gets us. Does na'r un man fwy diogel na bod ym mhresenoldeb Duw. Ti yn hollol saff yn ei bresenoldeb. Arglwydd, diolch. Dy fod ti yn arglwydd drosom. Does na ddim byd sydd tu hwnt i dy arglwyddiaeth di. Ac arglwydd da ni wedi gosod ar y bwrdd ein poen, ein siom, ein briwiau, ein galar. A da ni'n gwahodd ti arglwydd dros yr 48 awr nesaf yma i ddod â'n iachau ni arglwydd. I ddod a gwneud gwaith dwfn, i ddelio gyda'n briwiau. Arglwydd, da ni'n yma i jyst ffeicio hi. Arglwydd, dyma fi. Nid dyma y Sian perffaith, y Rachel perffaith, y Mena perffaith. Da ni'n trio portreadu, ond dyma fi. This is me. Ac arglwydd dwi'n gwahodd ti weini dogeithi i ni. I weini dogeithi dy ysbryd glân. I weini dogeithi dy dangnefedd sy'n goriwch pob dealltwriaeth. Arglwydd, dwi'n gweddio am obaith. Neu di rhoi gobaith ym mhob calon. Though sorrow may last for a while, joy comes in the morning. A dyna di gweddi fi dros pobl Llanw. So, da ni ddim yn mynd i ganu. Os da chi eisiau cael paned, mi fydd yna paned fyny grisiau, ond dwi am ofyn i chi, newch chi fod yn barchus o'r eiliad yma. Dwi'n meddwl fod yr arglwydd jyst yn delio fyny yn ysgafn bach.
Bydd y band chwarae'n ddistaw bach, ond mae hyn jyst yn eiliad i ni a'r tad. Mae yna baned, a wedyn fydd yna cyfarfod cyffredinol am 11:45. Ond da ni jyst yn mynd i fod yn dawel.